вай дахарехь хьадогӀуш хила долуш долу АллахӀ Дала Ахьмад-Хьаьжин беркатана вайна делла хила долуш долу ниӀмат вайна массарна а хууш ду. ТӀаккха хьо чуьра ара ма ваьллинехь, хьан ши бӀаьрг уггаре хьалха тӀеӀотталуш хила долуш долу ниӀмат ду иза, маьрша дахар. Адамана уггаре шен дахарехь оьшуш дерг маршо ю, и маршо Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш АллахӀ Дала хьаелла вайна, цо арабаьккхина хила болуш болу некъ нийса некъ хилар бахьана долуш. ТӀаккха цо ша вай махкахь вехаш, ша вайна юкъахь волчу хенахь даимана олуш дара иза, цкъа мукъана нах санна даха гӀорта вай аьлла. Цо иза даггах алар, цо арабаьккхина некъ Делан дуьхьа хилар бахьана долуш вай тахана кхидолчу къаьмнашал, кхиболчу мехкара бахархошал дика вай дахар дӀа а нисделла, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай, АллахӀ Дала иза Ахьмад-Хьаьжин гӀазот АллахӀ Дала къобал дойла. Иштта хӀинца вайна волуш хила волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, цуьнан некъ ша жима вара, ша шега и дӀакхехьалур бац аьлла Ӏад ца буьтуш, Ахьмад-Хьаьжа дӀакхелхинчул тӀаьхьа цо, Ахьмад-Хьаьжас дӀа ма баххьара и некъ хьа а эцна, цо шена хьагайтина хила долуш долу масал тӀехь, иштта оцу масал тӀехь цо шега дина хила долуш долу весеташ, уьш хьа а лаьцна, цу тӀехь иштта дӀавоьдуш ву иза. Цундела вай мохк, вай къам паргӀат дехаш ду, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала маршонах ма хьегадойла вай. 23 августа Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, и дӀакхелхина 70 шо кхочуш иштта терахь ду иза. ТӀаккха вай хӀинццехь дин, дуьнен чуьра массо а нохчий дӀасабахана бехаш берш, нохчий чохь берш вовшах а кхетта, вай паччахьега иштта выборшна юккъе гӀо аьлла иштта дехар дина, Дала мукъалахь оцу дехарна вай паччахьо жоп лур ду, Дала мукъалахь даимна цо дала а делла шен къам а, шен мохк бахьана долуш вехаш ву ша, и шен къам, шен мохк бахьана долуш шен са дӀадала кийча ву ша аьлла, цо даимна иштта олуш ду иза, Дала мукъалахь вайна цо вай дина хила долуш долчу дехарна жоп лур ду. КхидӀа вай дахар хьадогӀуш мел ду, и вай паччахь хир ву Дала мукъалахь. Дала и вайна латта а войла, Дала и Ӏалаш а войла, Дала массо а вочу хӀуманах лар а войла иза. АллахӀ Дала иштта тахана санна беркате долуш, тахана санна маьрша долуш Ӏар дахар лойла вайна.